C'est-à-dire tourne-disque. U mbeɛd tusa-d ṛṛadyu. Axaṭer lɣaci balak ur ẓrin ara kra, lɣaci ur ẓrin ara belli ṛṛadyu tusa-d mbeɛd tourne-disque. Ay atmaten, a tisetmatin, ttwaliɣ dagi un document, kra n tewriqin i d-iceggeɛ gma Ben Muḥemmed, taktabt yellan ɣur-i, lakin ur ẓriɣ anda tt-rriɣ deg uxxam. D la famille Ḥeclaf, Sid Ḥmed Ḥeclaf, akked Lḥabib Ḥeclaf, ad fell-asen yeɛfu Rebbi i sin, i ixedmen, i d-ijemɛen catalogue, yeɛni taftart anda llan akkit iḍebsiyen n leɣna yettwaxedmen, ama di Tunes, Lezzayer, Lmerruk, mesqaren Maṣer, d wigad nniḍen. Ɣef wayen yeɛnan taqbaylit, ɣas ma necḍ-d, u nekk s yiman-iw seg imezwura i d-icḍen, seg wawal kan, ẓriɣ-t annect-agi, lakin cḍeɣ s wawal, nniɣ-d taɣect tamezwarut n teqbaylit, Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, xaṭi, taɣect tamezwarut n teqbaylit n Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa, iɣenna-tt di 1929. Tagi d ṣṣeḥ. Lakin tuɣac n leɣna n teqbaylit i d-ibanen, i d-yettwasejjlen di les disques-agi iḍebsiyen, balak ayagi mbeɛd ad as-d-rnun lxir i gad i d-isellen, ad twaliɣ ad nezmer ad nali almi d 1910. Tella Yamina akked Ḥuriya di la maison gramophone, suffɣent-d tuɣac n teqbaylit. Yella Si Muḥ akked Si Saɛid, 1910. Sin akin, 1911, yella Si Saɛid Ben Ḥmed di la maison gramophone. U daɣen di 1912, aseggas mbeɛd, Si Saɛid Ben Ḥmed yerna yessufeɣ-d kra. Wagi almi d qbel lgirra tamezwarut. Lgirra tamezwarut n 14 ar 18. Beɛd lgirra, ɣur-wen yiwen qqaren-as di 1924, qqaren-as Saɛid U Muḥend, ar Pathé, La Voix de son maître, i d-issufeɣ tuɣac. 1927, Saɛid Lɣendiwi, yefka iman-is un pseudonyme akkenni, ur ẓriɣ amek i t-id-issufeɣ, s teqbaylit i icennu, la maison gramophone, 1927. Feṭṭuma Blidiya, Feṭṭuma Blidiya, la maison gramophone. Sin akin, 1929, nehder-d fell-as, Ɛmer Ceqqal, La Voix de son maître, Pathé Marconi, u dagi i d-yennulfa Si Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa di taɣect-is tamezwarut, Algériaphone, 1931 Lɛenqa daɣen, 1932 Lɛenqa daɣen, 32, 1932, Yasmina. Yasmina s teqbaylit lakked taɛrabt. 39, Zemmuri Saɛid lakked Ṭawes, duo, Pathé Marconi, La Voix de son maître. Sliman Blidi s teqbaylit lakked taɛrabt, yiwen useggas. 1939, Ccix Nurdin. Ufiɣ teffeɣ-d s asekwa, lḥenni deg uḍar, lǧernan gar ifassen-is, am ɣef trisiti. Zad d yiwen umɣar, nbad netḥeyyer, ma d baba-s neɣ d argaz-is, am ɣef trisiti. Ffɣeɣ-d s yiwen stixbar, mebɛid ay d-xẓer, tettawi lewhi s wallen-is, alu trisiti. A Sidi Ɛebdelqader, bu lberhan meqqer, ad ḍḥuɣ si lǧiran-is, alu f trisiti. Lḥerf-iw yedda fell-i, Allah ya Laṭif, ḥaca kečč umi nemmal, alu trisiti. Kfan yergazen at nnif, iṣebbren i lḥif, wid ur nesṭuqqut awal, alu trisiti. Lemḥibba yewwi-tt wasif, tfuk ddunit, melt-iyi d acu mazal, alu trisiti. Lḥerf-iw yedda f lba, acu ay d ssebba, neǧǧa abrid lɛali, alu trisiti. Yehlek wul tasa tewwa, tfuk lemḥibba di lfita d la nettwali. Alu trisiti. Mi tḥeḍreḍ ḥemmlen-k merra, mi teffɣeḍ berra, ad regmen deg irkelli. Alu trisiti. Ccix Nurdin, 12 n tezlatin i d-yessufeɣ, u mbeɛd lgirra, yessufeɣ-d 12 n tezlatin nniḍen ar Pathé Marconi. Lakin, ayagi d-nebder akkagi tura, d ayen i d-iqqar d taftart-agi n watmaten Ḥeclaf. Lakin tittaftarin nniḍen n les autres maisons d'édition, llant, sɛan ayagi. Ilaq i gad ibeḥten, am gma-tneɣ Meḥfufi, am Uld Brahem, am Salem Caker, am, ad ten-id-nini xaṭer dihin i llan di Fransa. Madabina nutni, neɣ agad i sen-d-yezzin, ad ruḥen ar l'INA, l'Institut National Audiovisuel, ilaq ad ruḥen ar les archives, daɣen l'ORTF-nni, d winna-ten akkit, ilaq ad naf iẓuran-nneɣ. Ilaq-neɣ, ma yella wagi nebder-iten-id kan, ilaq azekka ad nesɛu ṣṣut-nsen, ilaq ad t-nesɛu. Ɛla kulli ḥal, tura mi nesla kan i yismawen-nsen, d ayen igerrzen, nekkini ferḥeɣ nezzeh. Nḥemmel akka lumuṛ-agi tiqdimin, wi yeẓran belli annect-agi akk i iɛeddan. Wi yeẓran. Xaṭer nekkni nettɣili daymen belli tebda-d kan s Ccix Nurdin, d aya. Nekkni yuɣ lḥal, mi d-yewweḍ Ccix Nurdin, dayen, teḍleq. Ass-nni tebda temsalt-a tleḥḥu akken ilha. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aytmaten, ma tsemḥem-iyi ass-agi, ad teḥbes akka tedwilt-nneɣ, lakin ad tt-id-nkemmel ddurt i d-iteddun, ɛla xaṭer ad nruḥ alma d 1948, incallah, imi d-tlul nnuba n teqbaylit akked nnuba n taɛrabt, les ELAK, incallah, les émissions en langue arabe et kabyle. Ihi, neǧǧa-yawen lehna, timlilit yid-wen ar nnuba i d-iteddun. yak ǧǧa.